6 ανίκαθεν αέγρις medicina prōmittit genus, quon κείδεν νοτεσίκειδεν etiam imperisciti mihi agentes. Herbās alicuae prontae in auxilium vulnerum morbumque movērunt. Vērunt tamen apud Graecōs aliquam magiquam in cēterīs nātiōnibus. Utpote cum vetulī simus auctor Aesculapiōs celebre turcī quoniam, at ut rudem et vulgārem aciē scientiam paulō subtitulīs et coluit inde eōrum numerum. Receptus est huiusce inde, quō Philippō Phalerijus Machōn, bellō Troiānō ducem Agamemonem secūtinō mediocrem opem cum mīlitibus. Ergō etiam post eōs decibus Rutullī nūllī clārē virī medicīnam exsequērunt, dōnec maiōre studiō litterārum disciplīna Italī coeptit, ut animō praecipuē omnium necessāria sit corporis inimīca. Prīmōque medendī sententiā sapiente pars agēbātur, ut hermōtōrum cūrātiō et rērum nātūrae contemplātiō suppidem auctōribus nāta sit, scīlicet ipsa maximē.